Sahlukweni sekhulumeni lesihlanu kwincwadi yamaKorinto bokuqala. Safunda ngesingesi ze umzalwane asifundele ke ngesixhosa emva koko. Not ukuba uzawuthetha isingesi kodwa kuthi mandifunde ngolo hlobo kuqala. Qala kuverse 51 chapter 15 ku1 Corinthians ifunda ngolo hlobo. Victory over death. Behold, I show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. For this corruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality. So when this corruptible shall have put on incorruption, and this mortal shall have put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. Oh, death, where is thy sting? Oh, grave, where is thy victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Yabonani ndinixelela imfihlelo. Okunene asikulala ukufa sonke. Kodwa siyakwenziwa ngakumbi sonke. Ngesiquphe, ngephanyazo, ngexilongo lokugqibela. Kuba liyakulila ixilongo, bavuke abafileyo bengenabonakala. Senziwe ngakumbi ke thina. Kuba kumele oku konakalayo ukwambatha ukungonakala. Noku kufayo ukwambatha ukungafi. Xa ke oku konakalayo kuthe kwambatha ukungonakali, noku kufayo kuthe kwambatha ukungafi, liyakwandula ukwenzeka ilizwi elibhaliweyo lokuthi ukufa kufincelwe eloyisweni. Luphi na kufa ulwamvila lwakho, luphi na hadesi uloyiso lwakho. Ulwamvila lokufa sisono, amandla esono ngumthetho. Makubulelwe ke kuThixo osinikayo uloyiso olo, ngayo inkosi yethu uYesu Kristu. Ngoko ke bazalwane bam abazindanda, qinani ningabi nakushubuma, nihlale niphuphuma umsebenzi wenkosi, nisazi nje ukuba ukubulaleka kwenu akulambathi enkosini. Let's bow our heads for the word of prayer. Almighty God, creator of the eternal life, we are indeed so blessed to be in your presence this morning. Father Almighty, we give all unto thee to take full preeminence into our lives, to lead us from now on until that day
where we will come into your presence, and we will be given a new body that will live before you eternally. Almighty God, Thixo olunge kangakanani. Siziva sithobeke kakhulu ngoba sime phambi kwakho ngokusola ngezinto esithe saphumela kuzo exesheni lethu lokuphila. Sikhululwe nguwe ngegazi xa uthi uthumela umthunywa wakho ukuba sazise ukuba singabakhululekileyo. Thatha indawo Nkosi, sinika lokhu kwegama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. We may be seated. Well, the put in brother Arthur, brother Arthur. Okay, so so sifuna ba incwadi yabaseKorinte apha, you know, because inalamazi anamandla kakhulu. Behold, I show you a mystery. Mystery le. Ukawatha umzalwane apha kwabazalwane basumayela apha. I believe ngu brother Nkosini ACT. Mystery and secret is two different things. Amen. And in mystery, you know, in some God, is secret, imfihlelo. Ungayifumani imfihlelo, uthi seyibambile imfihlelo, insongodo ungayifumani. Amen. Now, apho uPawulos uthi ndinicela insongodo. Yeah. You see? But andizoba lapho kakhulu. Ngoba le nsongodo sifumana ekugqibeleni phela kwamaxesha. Nexa sinikwa insongodo kungenxa uba amaxesha ephelile. Amen. Now le mfihlelo ikati imfihlelo siqhubekeka. La nsongodo yayo sinikiwe. Andifuna ukolula kakhulu ngoba ukuthatha kwami kude kakhulu, but ndifuna ukuthi nje mazwa ambalwa ndiyeke noba ndigqibanga. But apha kule ndawo kule amabandla la lixesha le 2000 years ukwakhiwa kwalo mzimba. Umzimba lo webandla, umzimba webandla. Kwakufika apha lo mthunywa wesixhenxe lo simbone efotweni pha wathi kufike kwisiphelo sohambo lwam. Xa yethetha ngalinto athi ngoku bangabanakhe mamelani ngoba ndilungisela ukunishiya, kuba ezasishiya abe phaya ke ngoku umve esithunywa umzalwana apha athi this is the other side of the gospel age. Amen. That's right. Yi gospel age le. Amen. Yi gospel age. Le gospel age, you know, tena ngayo umprofeti, at the end of the gospel age ufika lo mthunywa ke onikwe ukusebenza into ezimbili. Xa esithi ndiyanishiya nguBranham oshiyayo, igift kaBranham ngoku iphelele ifike to the end. Igift kaBranham. Amen. Now kusebenza le gift Hallelujah. apha kuBranham. Hallelujah. Amen. Amen. That's right.
kusebenza le gift apha kuBranham. Amen. Nkosi yami. Yes, Lord. Ngo-62 uthi bangaba nakhe namamela mamelani kuba ndiyanishiya ngoku. Wayeshiya ibandla lenhlanga, libandla lenhlanga eli ukuze kusho apha yena ungumthunywa wesixhenxe liphelele libandla apha li-complete liphelele lonke kuba besikhulisela budodeni obupheleleyo bokumazi uKristu apha siye samazi uKristu bathe bakhonza kunye naye bathi ungumprofeti zange athi uBranham yena ungumprofeti. Amen. Ngabantu abakhokelayo abathi uBranham ngumprofeti. Why bathi uBranham ngumprofeti? It's because ezi zinto azenzayo is only the prophet enozenza. And what is the prophet? The prophet is God in the man. Amen. Bangakuthi umuntu umprofeti. That is God in the man. Amen. Xanqala iqhubekeka uBranham uthela kuFuture Home kuparagraph 228 binta angabiza kodwa ke anyhow ukuthi mathi isikhalo sayo sinengqondo uthi all things that was created down in here are perverted, not created by Satan, will drop out when the great golden bell rings and a trumpet sounds. You know, many people are making trumpets or they buy trumpets, thinking the trumpet, it brass trumpet. This in the Bible is not the brass trumpet. Amen. Yes. Exactly. The trumpet of God is the prophet. Amen. A prophet is a man that is used by God. Amen. God used that man. That is the trumpet. And and when the trumpet sounds, the dead in Christ shall rise. Yes. Sound like a trumpet, the dead in Christ shall rise. No, the dead in Christ shall rise. Into eninzi efihlakeleyo apha othi xa uzifundela uzicacisele wrong. Ngoba wena the dead in Christ ngaba bathi bekholwa bawufaka phaa emangcwabeni, they are dead in Christ. No. Death is not to go to the grave. Amen. You are dead when you don't have God in your life. Amen. Amen. In Matthew or in St. John 5:24, if I'm right. Inani lo ukholwayo wavayo amazwi am akholwe kulo wantumayo unobomi naphakathi uphuma ekufeni. That's a resurrection. Amen. Resurrection is when you hear the voice of God. It's only the voice of God that can resurrect you from the grave that you are. You are a walking grave. Amen. Amen. You are a walking grave. We are all walking on grave. Yeah? Because nezi insects zitya umzimba zikwalapha kuthi. Amen. Azifakwa phaa ebhoksini. Sezi already kulo mntu ufakwe ebhoksini.
zizasuka zityekwa yena. Uyazi umuntu uyatyiwa zimpetho ehleli azithunyelwanga zilapha kuye. Oh, amen. Because lo mzimba umzimba oqalekisekileyo lo mzimba. Yes. You see? Now kunamazwi qhalwa kumazwi umprofeti dishumayela actually the words of the prophet apha nangona ndingakoti mhlawumbi something, but paragraph 197 which is that it is the rising of the sun, athi umprofeti, now potentially you are resurrected. You are resurrected when you receive the Holy Spirit in you. Amen. You are resurrected right then. Amen. Your body potentially is resurrected. Hallelujah. Hallelujah. In resurrection, don't wait for the corpse. Your prophet will tell you that don't wait for the corpse. Rise now Yes. by accepting the word. In resurrection, ikuwe ngoku. Amen. Xa uthi wena ulamkele ilizwi. I-resurrection le izwi likaThixo. Yes. Xa lingena kuwe liphile. Liphile apha kuwe. Libe ngusazela ophilileyo apha kuwe. You are resurrected. Yes. Kutsho ukuthi you came out of that corpse. Esadumbu. Uphuma kwesidumbu singuwe ngoku. Amen. Uphuma kwesidumbu singuwe. Akuzophuma xa ngexesha elithile kuzokhala ixilongo leliphela uxilongo. Kwesi ixilongo likaThixo ngumthunywa wakhe. kumaKorinto esibini esahluko sesihlanu ivese eshumi nesixhenxe. ubomi obutsha kuKristu. Ngoko ke ukuba ubani ukuKristu usisidalwa esitsha. Yeka apho ngolo hlobo. Bawubani ukuKristu usisidalwa esitsha. While bese esamzimbeni onempethu. Amen. But don't follow sisidalwa esitsha. Amen. Amen. Because why? ukuKristu. ukuKristu. Now umprofeti athi usisidalwa esitsha uthi it is another creation, yenye indalo, distinct from the old one, eyahluka kwaphela kule ndalo indala. Umzimba wakho wenyama yindalo endala, wakamkela ilizwi le nto yezandla ayilo mzimba wakho. Amen. Hayi, umzimba wakho komtha soze ube mtha umzimba wakho. Amen. Amen. Ba umuntu ulindele uba kuzovuka umzimba wenyama, uThixo uzobayiphinda yamkele into ezalwa nguEva. Kutheni le nto singalina khangela ngengcinga? It is another creation distinct from the old one. No longer is he dealing by ways of the flesh. uThixo ubugudi bakho bomzimba akabunakanga. Ujonga ubugudi benhliziyo. Yintoni ubugudi benhliziyo? Lilizwi eligudi enhliziyweni. That's the only way uThixo asamkela ngayo. Usamkela ngobugudi elizwi enhliziyweni. Ati apa kuseonje ati utata ukuthi you are resurrected when the Holy Spirit come in you. Now you want to understand what is the Holy Spirit.
yenye into kwi-message of the hour abaninzi baphuma bengayazi nomoya ongcwele akazi kwamoya ongcwele kwalo ushumayelayo athi bona nje nam ndisamfuna ushumayela ntoni xa ungenayo you know well let believe them like that but umprofeti uthetha ngolu hlobo uthi and the same thing the translation of the bride will be the same thing the word that's in you the body will materialize around that word and the same thing did by Sarah. Ubuthi athi uvukile ukwamkela kwakho umoya ongcwele akumisi uvukile ukwamkela kwakho ilizwi lexesha lakho Amen. kukho ilizwi lexesha lakho naba sibalatha bebhodini banamaxesha apho xesha kaPaulos xesha kaErenius xesha kaMartin xesha kaColumba xesha kaMartin Luther xesha kaJohn Wesley now siki age akuWilliam Branham evale incwadi he closed incwadi ngokuthini ngokutyhila yonke imfihlelo bifihliwe encwadini Amen. now we have to take God in his word. You don't take God ngendlela bona babekholwa ngayo ngoko abo bangaphambili. You take God ngendlela uThixo afuna wena ukholwe ngayo ngoku. Amen. Amen. Into engamandla abangayithandiyo bayicapkele into ba umthunya wale age yokugqibela utyhila yonke imfihlelo Hallelujah. noburongo kokutya ezinto zityiwayo ne-drink zityiwayo akutyeli naphantsi kwengubo yaye akunayo ichimini enyusa umsi so you know unqanda no-Efa ba-Efa stop now nqanda no-Efa lo mthunya wexesha utyhile ukuhlawulwa you know kwetyala lika-Adam omdala wawityhila loo nto wathi naku-Efa stay in your place uThixo usibeke ngendawo zethu nathi indawo ebuhlungu kwabaninzi umuntu uhlala endaweni yakhe nathi indawo ebuhlungu kukho abantu abangafuni uba ngabazalwane hayi bafuna uba ngaphasta ngoba inzima nje le phosini kaphasta yena ufuna uba nguphasta yena Amen. ayisithi sonke ekumele uba sibe ngophasta Amen. sonke sinika iindawo zethu Amen. wonke umntu unika indawo yakhe Amen. and umntu uyaqeqeshwa for iposition ayidlalayo kwindima yokushumayela uhlala phantsi kwengqeqesho akho mnandi kuqeqesho ayikho mnandi laa nto yoqeqesho ayikho mnandi into yokuhlala phantsi komntu othi hayi sukwenza ngolu hlobo enza kanje uyakhululeka phantsi kweso sandla xa nebona uba naw ufana naye
ngendlela oqeqesheke ngayo. Inqeqesho inzima. Inzima leyo into obekwe endaweni yakho. Inzima into yobekwa endaweni yakho. Kodwa uThixo kuphela usikelela thina xa sisezindaweni zethu. Amen. Amadoda ngoku ayekela abafazi ukuthi babe ngopastor bona bahlale. Amadoda ahlale abekela abafazi. And God hates that. uThixo chasile loo nto. Ayamkelanga uThixo into ba umfazi makashumi kuthiwa makathi tu. Funda brother kumaKorinte okuqala 14:34. Abafazi benu mabathi tu emabandleni. Yeka emabandleni abafazi benu yinto asicelwa iBhayibhile indawo ininzi yonke no Petros Botelo no Timothy bathila loo nto leyo. But women will try bawunxiba ibhrukhwe over the pulpit babizwa bangopastors. Luhlazo laa nto. Why ba dithetha ngohlobo ndifaka apha kuni nani ni understand istand simele sona thina message ophe apha kuba usathana uxhexa kancane. Now umprofeti kuparagraph 249 kuseothi uthi khona so potentially it's here, you know. Alright, maniqale apha ku Feast of the Trumpet abetho khona umprofeti athi notice what happened immediately she turned back to a lovely woman. Uthetha kwala angel isithi pha ku Abraham kukho nto ingamnqabelayo na uYehova. Amen. Lamazwi ayi changing of the body. Yes. Kusela. Hallelujah. It changing of the body is the word of the prophet. Yes. Amen. That's the changing of the body. So the changing of your body, you can't, expect to go to the changing of the body. It will be something else. The changing of the body is the word of the prophet in your life. Yes. Amen. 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 So potentially is in here, and what it is, the word promised before the foundation of the world. Around there, this only reflects the negative. That will reflect the positive, the word. The word that is in you, create a body around it. That body will be the real, the positive. Wena lo. Uwena ngulowo lelizwi apha kuwe. Ibody yakho is just a negative. Sisithunzi. Noma David told that noba nje emfulweni wesithunzi lokufa. Because lithunzi lokufa eli uhleli kulo. Amen. Uhleli kwithunzi lokufa. Amen. Exactly. Amen. Wena umthetho wakho wena i-original yakho ulilizwi. Amen. Usanana kafuni ke uhlonele ilizwi. Inye kuphela into okunika ubomi baphakade lilizwi. Amen.
Now, Udum prophet is not this outside. The outside is taste, see, feel, smell, and hear. Sezo mvakalelo zinhlanu umphandle wakho uphila ngokubona, ngokungqamla, ngokuva, ngojoja, ngokuva ingqolo. Yangabikho enye isense kwezo zinto usendleleni ekufeni. Netenye isense apho ingasebenzi, you are actually a step towards death. Because umuntu wenyama uphila ngezo zinto. Now, a prophet is subject to death and will die. If five senses is subject to death and the five senses will die. But the inside part of you, it is still the inside part of you. You don't talk about the outside part of yourself. No, I tell you, come to a pan here. Tell you, come to a pagati empty. Ilonto le isenza si bona siyakhambuleka siyakhonza sidlala nalantu antokana phakathi sidlala nalantu phakathi ba agcinwe esandleka agcina ondlekile. That's the person that new life starts from this new birth, and it builds another person in the image of this person you are around that life. It's very much seldom to hear from the ministers of the message of the hour what the prophet is saying when he says God will create again in the original way. Amen. Because your body is not original. We are not original by our bodies. Our bodies are actually fake. It's a fake. It's perverted by Satan. Eh? Satan, when it's perversion, you know, but uThixo wasivula le opportunity yokuba imizimba yethu yomuntu ongaphakathi itshintshe, ngoba lento yahlukene noThixo kumzimba wangaphakathi. Itheophany kaThixo yemuka kuAdam eGarden Eden, yemuka la theophany. Namthweni wexesha uthi, you know, we bypassed our theophany. Sitsibe okanye siqakade imizimba yethu kamoya. Imizimba yethu kamoya yimizimba yelizwi. Now siqakadile kuba sizelwe singazani naThixo. uAdam washiyana nelizwi likaThixo. Sazalwa thina ngabantu abangazani naThixo. Sesidukile, lahlekile. Singazani naThixo. Now umprofeti uthetha ngoxilo lwakhe. Paragraph 427, the fifth seal, athi, which it could have been a vision. Now I don't want to say translation. Now the prophet was translated. The prophet was translated.
He was translated because he left the body. He left the body. If I was caught up into this first heaven and seen that, what about Paul that was caught up plumb into the third heaven? What about Paul? Paul was translated. Amen. You know, caught up, not translated. You know, thing is there in one thing. Amen. Because why? When you are caught up by the weight, by the truth, you are translated. You are connected with heaven, with your inside. Your inside being is connected with heaven when you are taken up by the truth, and the truth is alive in you. Inyani sokai pila apa kuwe uchinchiwe uchincho lemizimba ayilo chincho lenyama lola chincho usera naye wachinjwa ngayo. Hallelujah. Usera zangachinjwa inyama. Amen. Yabalini izwi le-angel elithi uThixo inakho khona into nomxaka na. Amen. Uyisakala usara akakwazi ukuthi uThixo unakho uxakwa yilona. Because sele tshintshiwe already. Ingatsho i-angel. Sele etshintshiwe. Kuthi umdali wakhe ungaphikisana nomdali wakho. You see? Now, Prophet Utada, about when Christ is revealed in his own way. That's the way the rapture is going to be. The trouble with rapture is Utata epistle clear translation. Because when we get translated, we are translated while we are living like this, and then in Gibelalo translation here too. When tomorrow I sleep good eye, Pastor Ngoku sile ngoku. That means kuphelele translation yakhe kuba uye wongena ngokulo mzimba wakhe wenene. Not because sithunzi bisisibona. Amen. Sithunzi esi zange umbone umuntu. Yo. Amen. Amen. Yeah. That's right. Umuntu akabona umuntu makangixelele ake ngabona umuntu. Ubona into ezisa umuntu. Amen. Okay. Wena uthi ngumuntu. Oyena mntu ngulo uzimele kulento. uJobe eqala athi into umntu into ezelo ngumfazi mihlayo mifutshane. Na uThixo udilishana nalantu wakhe waphakathi lo walahlekayo udilishana lona uThixo akadilishani nezinto endlathina siqika ngayo sinendlela thina siyaziqika isibhala asityhilakelelwanga sisibhala, you know. So that's the way the rapture is going to be. One of them will drop right down, and this terrestrial body will take a celestial body. Now, while ulala apa, say lapi celestial body, your body is the terrestrial body, atitanga Paulos. Now your word body is the celestial body. Yes. You come out of that body into the eternal body. Amen.
Why would it like agcine your inside part as a theophany? The purpose kaThixo is to rectify what the devil has done. God wanted to rectify that, to make it straight. Wenza njani uThixo? Yena Thixo wazenzela umzimba wangena kuwo. Yena Thixo wazoba ngumuntu kunye nathi. Yena Thixo wayenza possible. Wayenza ibe nakho into basifumane another body. Amen. When we throw away this body that is born by woman, you can't expect the body that is born by a woman to see God. Tebe ezinkani zingaka zalo mzimba oluchuku lungaka lo mzimba le ntiyo ingaka lo mzimba uciba ngalo ntiyo ungawubona noThixo akwazi bona noThixo la ntiyo le yakulandela sokholwa yakulandela la ntiyo lamaqhinga abamkhopolo balanyoka bangena kuwe ngokuzalwa umfazi ngoba umfazi wasuka wakhulela la nyoka xa ezala uzala la nyoka apha kuthi kuzele le nto besifunda kumaKorinte okuqala chapter 3 Mona, Tiyo, Bambaniso, Nenkasana, and all that. Hatred is the devil. Do you know that? The devil. The devil will not just fly, you know. It's the hatred in you. That is the devil. Now, ukimaya wonku, la bodi yonakalayo, yonakeleyo. Idliwe zimpethu. Yabona noThixo. Ufuna ntoni kulaa bhodi? uThixo ufuna ntoni kulaa bhodi? uThixo ufuna ntoni kulaa bhodi? Your prophet, your messenger is only the person that doesn't have a messenger, that doesn't know the truth. But if you got the messenger, upper class 7 messengers, yale 2,000 years. Upper class 7 messengers. Ubeka dukhanene nale yakho. Amen. Ngoba ayizo messengers zakho zonke ezi. Inye imessenger yakho. Yile ogqibela. And le ogqibela yile nguMalaka chapter 4. Amen. When nayo, then you will know the truth. Ncwadi Amos 31:3 ivesi yesixhenxe. Inene ayike yenze nanye into inkosi uThixo ingathanga utyhile ucweyo lwayo kubakhonzi baye baprofeti. Na ucweyo lukaThixo yile nto besithetha ngayo sithi yi-mystery. I-mystery is not a secret. Because ilende ityhile umprofeti ayingowonke i-secret ingakhala nguye wonke abone i-secret, but when it comes uyifumene la secret i-mystery yayo. Amen. Ukuntsokotha kwayo Amen. yintsokotha, i-mystery yintsokotha yale nto sewuyifumene. Abantu sebabamkela uYesu ukwamkela uYesu bamamkele. But ngoku yintsokotha efihlwe phaa kuYesu. Only God reveals that. Petros yasixelela kwincwadi kaMateyu 16, andanokuverse 16 na
abupetros esithi pha xa ephendula umbuzo kaYesu athi mna ndithi nguKristu unyana kaThixo ophileyo. Indoda yaseNazaretha umuntu yile nto ibetha amakholwa namhlanje, and they will miss God bangaba abasele bemphosile kwa aba bodaba lexesha sele bemphosile. Because why? Kwalapha kubo sefikile umyeni onkabi abana oli Amen. sefikile sebeyiva ivoice nangumyeni abana oli. Oh, God. Amphosile into enkulu eyenza baphosta abantu bonke abangamakholwa nkqu aba bemesethope awo kukumazi uThixo njengexhego. Bamazi uThixo njengexhego eliphaya onyana walo inguYesu. Ngalo conception bamphosa balindele ukubuya kwenkosi, balindele la Yesu waseNazaretha ongunyana kaThixo. Baphose babel bayiphose oke, because why? Bajonge ngendlela engachana. Uphoswa kwangaba bazigcine kakuhle babona balindele umyeni nakwefika napo beyivana voice yakhe. Amen. Kodwa babaleka baphuma baya kwispaza shop bafuna uyothenga ioli kuba izibane zabo azina oli. Xa bebuya lo bekhwazi ungenile abhalwa ngeucala lusizi into eyenzekayo ukuvalwa kwecango kubantu abathi bona bayibride. Lusizi kuba xa umyeni afiki, you are actually the bride to come. Well, you are not really the bride. You are the bride to come. Usezaba kumthakazi. Now, umyeni xa imnqamlezo lakhe lufika, uzafike ungena oli elungele ukungena emsithweni. Eyona nto yilaa ngqiqo yokwazi uThixo njengexhego. Na uThixo kumele basityhilelwe nguye uba ungubani yena, ngoba yena uzityhila ezwini lakhe. Ncwadi kaJohane ivangeli sahluka sesine ivesi yama-24 uThixo ungumoya. Amen. Abafundi bafuna ubona uThixo kuYesu. uYesu ubuzo kudala kangakanani na, ngoba mna ndikubawo nobawo ukumo ondibonileyo mna umbonile ubawo. You have ubona indoda. Ukwamkela umoya oyingcwele kumele uba wamkele indoda. Indoda kamoya oyingcwele. Yintoni umoya oyingcwele? Umoya oyingcwele lilizwi. Ayilolizwi lobucawa. Belizwi lobucawa. The word of God is actually revealing God himself. Bafunda evangelini. Incwadi kaJohane ivangeli chapter 1. Bayathi baba ekuqalekeni kubekho ulizwi ekuThixo, ulizwi onguThixo. Bafunda verse 14 ulizwi waba yinyama.
so le nyama iya kuYohane kulizwi lo uhleli noYohane lo ufuna ukubhaptiza Amen. ngoba ufuna ukubhaptiza kuYohane nje Amen. Amen. uYohane wabhaptiza ilizwi Glory to God. ilizwi lithi amazulu avuleka kulo Amen. Hallelujah. ilizwi always Yeah. ngoba behamba naye nje bahamba nelizwi Amen. ngoba behamba naye nje bahamba nelizwi Amen. Amen. That's right. Yes. elalizwi likhulu ngaphezulu na bonke nabathunywa Amen. all the prophets Amen. zikulomfo uYesu bamazi njengoYesu waseNazaretha but uThixo yena uthi lilizwi elele yathatha indawo enyameni Amen. ilizwi encwadini kaMateyu esahlukani sokuqala anoba nguverse 22 na apho qala kuverse 18 ukuzalwa kukaYesu verse 18 ngekaloku ukuzalwa kukaYesu Kristu kwaye kungolu hlobo wathi akubona ukuba unina uMaria useleganele uYosefu bengekahlangani wafunyanwa emithi ngomoya oyingcwele you know uMaria umithi ngomoya oyingcwele lo moya oyingcwele kulo mntana kanti xa samkela lo mntana samkela umoya oyingcwele Amen. wathi ke uYosefu indoda yakhe engolilungisa engathandi ukumhlaza ebuhleni wanga angamala ngasese akubona ukuba uyazicinga ezi zinto naso isithunywa senkosi sibonakala kuye ephupheni sisithi Yosefu nyana kaDavide musa ukoyika ukumthabathela kuwe uMaria umfazi wakho kuba oko kukhawulelweyo phakathi kwakhe kungomoya oyingcwele oko kukhawulweyo ngaphakathi kwakhe kungomoya oyingcwele so akukho ndoda ithile ihlangene noMaria umoya oyingcwele ungene ngaphakathi koMaria Amen. umoya oyingcwele bayincwadi kaJohane 4:24 ithi uThixo ngumoya uThixo lo uye wongena esizalweni sikaMaria uMaria xa ezala uzala into engcwele Amen. Amen. Hallelujah. amen awusikhumbule kakuhle incwadi yamaHebhere 13 verse 8 uYesu Kristu nguye izolo nanamhlanje kude kusemaphakadeni uYesu Kristu nguye izolo nanamhlanje yanguye into ebetha into yoba funeka as a minister ukwazi umolatha uphi namhlanje That's right. Amen. Exactly. amen Hallelujah. konke oko kwakukuThixo wagalela kuKristu Amen. konke kwakuKristu wakugalela ebandleni uphi namhlanje nange ebandleni That's right. nguye namhlanje uye kude kusemaphakadeni now kumele uba siyazi ba you have to accept a man in order to accept the Holy Spirit. Well, the Holy Ghost is a man. Amen. Funa bro not got to 140 not got to 114 15 idinga lokuza kukamthetheleli ngoku sisithembiso soba lo mthetheleli nguYesu uyabuya ukuba niyandithanda yigcineni imithetho yam ngumntu omthandayo oligcinayo ilizwi ayinguye wonke umuntu ogcina ilizwi kuphela umuntu omthandayo yes
Mna ndiyakucela kubawo aze aninike omnye umthetheleli ewe ukuze ahlale nani ngonaphakade. ungumthetheleli ucela kuba wamnike omnye umthetheleli. Yes, Umoya wenyaniso lowo lingenako ihlabathi ukumamkela. moya wenyaniso. Lo mthetheleli ngumoya wenyaniso. Lo moya ngumoya osemntwini osebenza umuntu atyhila inyaniso. Amen. Ngokuba lingamboni lingamazi nokumazi. Nina ke niyamazi ngokuba uhleli nani kanjalo uya kuba kuni. Kami ngolo hlobo. Yabona umoya ngcwele ngumuntu. uYesu engumntu ohleli nabo. Bona bayamazi umoya ngcwele umuntu. Bamazi kanjani? Umoya wenyani. Bro. Chipna chapter 6. Ivangeli. I'm not sure in that verse 68. Wamphendula ngoko uSimon Petros wathi, Nkosi, Nkosi, sosuka siye kubani? sosuka siye kubani? Nguwe onamazwi obomi obungunaphakade. Lo moya ngcwele ungamazi obungunaphakade asemntwini. Amen. Amen. Ngokubona funeka bamkele umuntu, abanye bamka bayamka, abanye babaleka. uPetros uthi Nkosi somka apha siye kubani? Nguwe asemntwini lamazwi. Amen. And lo mazwi lawo akakakuthi Amen. asemntwini. Amen. Amen. Lo mntu uthetha thina xa ethetha. Amen. Amen. Ngoba la mazwi akuYesu zitheofani zethu. Zitheofani zoPetros. Yimizimbazwi. Umzimbazwi wakho uconnected somewhere. How connected underworld? It might be connected in heaven. But ikhona kodwa le ndawo connected kuyo. Akuhlali nje phezu komhlaba ungekho connected. Xa uconnected underworld uyaxoka amaqhinga, uyabulala, unentiyo. Umoya wa underworld. Umoya wamaZulu, umoya weBhayibhile. Amen. Umoya wenyaniso. Umoya olandela iBhayibhile. Amen. Awuze uthi xa uthi abafazi beni mawathi tu uthi abafazi beni bona bazothandazela ngubani? Akutsho. uThixo wayethe uEva makathandazele ngubani? uThixo wayethe makathandazele ngubani uEva? uEva wasikelela ngaphambi baphume kuAdam. Wasikelelwa nguThixo ngaphambi koba kwenziwe i-operation kaEva. Ehamba nje uEva phaya ungosikelelwe nguThixo. Umfazi usikelele endodeni yakhe. And indoda yethu nguKristu. Sasikelelwa ngaphambi kokuseka kwephakade. Iphakade eli lingekabikho. Sasikelelwa sikuKristu eluthandweni. Oh, glory. Asizami ngoku into sikelelwa. Uthatha ilizwi nje silamkela. Kungenxa basasikelelwa. Ngokulithanda kangaka ilizwi nje. Wasikelela. Oh, amen. Hallelujah. Hallelujah. Xa bungasikelelwanga ngokuthile ilizwi. Uqume. Xa uthi hayi asa 50-50. 50-50. Ulawulo nje. But kubuKristu no 50-50. There's no minister. That is akumazi nasika pastor eBhayibhelini bomfazi.
that we must crush it. Funeka sikrashe lisezingqondweni zethu. Ezingqondweni zethu nento ntoba abafazi banako ba ngopastor banako bathi that God is against that. Yes. That is against God's word. But hayi apha kwi-message kupreachwa i-mysteries zodwa ayipreachwa into yodade and all that. We preach even i-conduct, but we don't care for those things. If a sister keeps herself the right way, we preach the mysteries. Amen. But when it comes, kaba imoto phumele ecaleni, we preach those things. Yeah. Amen. Amen. Amaqhinga kaSathane into yoba wafika uqala wamisa ubucawa. Ubucawa ke baqhubekeka bamisa izinto ezininzi ezi bakhuphayo abantu. All right. Paragraph 63. Kwincwadi ethi Christ is revealed in his own word. Umthunywa wexesha unamazwi awathi lamahlobo athi, you are going to find out one of these days that when you go to heaven, you don't fly off somewhere else. You are still right here too. Just in another dimension, faster than this. Umntu wayexesha uthetha apha ku-15 ingabili ifundela na athi which could be which it could have been a vision. Now I don't want to say translation. If I was caught up into this first heaven and seen that, what about Paul that was caught up into the third heaven? Iyabaxaka ke abaninzi lento yokuqilo kaPawulos. uPawulos waqilwa incwadi yabaKorinte yesibini uthatha 12 ufunda from verse 1 uya ku 3. Ufumana uba uPawulos waqilwa wayana kwelesithathu izulu. Babethe abantu. Uyafunda incwadi yesithilelo chapter 4. Incwadi yesithilelo from verse 1. Uyafumana uba uYohane waqilwa. Amen. Na into le ingxaki. Yo. Abantu abaqilwe eBhayibhelini belapha. Baqiliwe eBhayibhelini belapha. uYohane wayeseseleni engaboni ngamehlo waqilwa elapha. uPawulos waqilwa elapha. Ingxaki yintoni ke ngoku xa ithi iBhayibhile thina sakwenziwa ngakumbi ngephanyazo. Amen. Sidibane nenkosi esibhakabhakeni. Nakuphi esibhakabhakeni? Esibhakabhakeni is the revelation, is a revelation that you have. Amen. Amen. Because something special is revealed to you. Amen. Now, all right, I'm so concerned about the weight, about the time. Now, the better and landed and then the landed in Lua. But when it comes, utibana lengilos, ukangelba is of Nikandon. The thing of Niki don't say. Come again when a key inspiration ba is a key inspiration. But inspiration yako funekwi ujongi. Ingabo inspiration yamazi ako. Amen. Say only what the messenger has said.
paragraph 369, says this is the time. What if it is something to let us know how to enter into the rapturing faith? There's something that led us to know how to enter. Kunzima to enter in the rapturing faith, because you have to have that something. Amen. That will let you know. If that's something you don't have, you want to enter into the rapturing faith, without it you won't know. Exactly. You won't know. Exactly. You will know your challenge. Now the prophet will say, will run, leap over walls. Ngaba sosuka soqabela ngapha kwamadonga okanye sophumela phansi apha kwamadonga kuba sophumela kwamadonga. These old mud vile bodies are going to be changed. Oh Lord, is it so close that I will see it? Is it so close that I will see it? He saw it. Amen. It happened. The experience ayifumeneyo yena ngokwakhe. That happened. Amen. Lendo unqula amadonga othina amadonga. It's not like that. Amen. It's not like that. Yingqiqo yomuntu. Abantu bona bacinga asatshintshwa sizaqumla apha amadonga. uYesu wangena apha idonga livaliwe. Nathi saqumla singena ayikho njalo. Yayinjalo uYesu. Wangena uYesu. Kumbula uYesu kumzimbazwi. Umzimbazwi awuvalelwa nasetrongweni. Ngoba nabo bapha etrongweni bazula kwezindawo ngemiphefumulo yabo. Abakho pha etrongweni, basetrongweni kodwa bakho pha etrongweni, because bayazula ngemiphefumulo yabo kwenza abazula kuzo. Abanye benza crime, baqhubeke ngecrime zabo, benza ntoni yonke, because the one that is in the word form will never prison that person. Amen. So, and we cannot receive the promised son that's promised us today in these bodies that we live in. These bodies are sin. These bodies are sin. You can't receive the promised son. Now we ought to understand what is the promised son. What the promised son is the word. As basi sifumene nakuyesu exela phaya esithi banandithanda za gcina imithetho yabo. So wayinika promise yoba ndakucela kuba anithumela omnye umthetheleli. That is the word. Ndijonga kwezinto zijongwayo. Inhlungu endiyenda ifumana enhliziyweni. Ubona upastor othi uBranham uthi emva kwakhe kukho ozayo. Emva kuba yena emkile kuzothatha yena over. Yena uzamnikela qele. Yabanzi ingcinga yami kuba necinga, hey man, ukhona kodwa umuntu endake ndadibana naye onale ngcinga owayifihlayo kum.
endiyiqonda kamva uba lo mfumuzi wayenale ngcinga yento uBranham unikele kuyo. Xa ethetha kwezinto uthi, it's me that powerful man. Because he says, there will come a powerful man after me. So mna funeke ndithote yena uthi yena ndim le powerful man. Kabuhlungu enhliziyweni bazalwane. Kakhulu xa kukho umuntu kwi-pastors the message of the hour abanela ngqiqo yaphuke ngela hlobo. No, andinayo apha taking sides with Jesus. Ndimdibanise no says is this the time. Ndiza kubonisa ngo-62 ukuphela kwe-ministry kaBranham. Amen. You know, mandiphinde into yoba emva kwakhe uBranham xa esithi kukho powerful men will come. Yes. Emva kwakhe yena, he's dead now uBranham. He's dead. No man can worship Branham. Yes. No man can worship Branham. But there has to be a starter of worship. Mababa kwisimo sokunqula. Niya kwesa simo pha nodibana phaya ninqule kwesa simo lo ukwesa simo. Not esa simo. Amen. uBranham sisimo asebenzisa sona uThixo. Kwesa simo wathanda ufoda phezu kwenhloko yakhe. Amen. uThixo wathanda ufoda phezu kwenhloko yakhe. Amen. uThixo lo mlilo kulowo okhokhela uMoses. Yes, Lord. Now ngo-62 uqale ngo-33 ngo-1933 uBranham uyaqala ushumayela ngo-1933. Waqhubekeka yaba ngu-62. Ngo-62 ngoJuni uyasixelela into yoba ngoku sisiphelo sendlela yam esi. Inoba uyandithuma ngolunye uhlobo. Mhlawumbi uyandithatha andithambisele omnye umsebenzi. NgoDisemba uthi bakhe mamelani ndilungisela ukunishiya. NgoDisemba xa elungisela ukusishiya iministry yomprofeti, a messenger, kuphela umsebenzi we-messenger. uBranham is one of the 7 messengers. 7 messengers. Zezi sizibona apha ecaleni apha. 7 messengers. Uyesixhenxe. Now lesixhenxe ngo-62 yagqiba. La messenger yagqiba. Now I say messenger ethi qhubekeke emva ko-62 is actually God himself using this man. Now today is God himself using you. Amen. Now today God is using you, is in you now. Funda incwadi 1 14. Qala verse 18 uhlelo. Andiyi kunishiya nizingedama. Ndiyeza kuni. uYesu uthoyo andiyushiya nizingedama ndiyeza kuni. uYesu ngumzimba obonakalisa uThixo ongena kubona. uThixo ungengona kubona. Now uYesu ukubonakala koThixo ongena kubona. Now uthi ke ngoku andikunishiya
nezinkethambo ngiyeza ku liselilifutshane ixesha eh ukuze ihlabathi lingabi sandibona ke nina niyandibona ukuba ndisidla ubomi mna nani niyakudla ubomi ngaloo mini niyakwazi nina ukuba ndikuye ubawo nani nikum nam ndikuni. yabona pha ngaloo mini niyakwazi nina utsho kwabantu abakholwayo nakwazi nina oba mna ndikubawo nani nikum nam ndikuni. Na unqonobuza ngoku uphi ngoku ulapha kuthi kaloku ukwephimo kwimo yelizwi ngoba yena ulelizwi nguye namhlanje njengoba nguye izolo nguye kude kusemaphakadeni ilizwi ke alophuki. Amen. Mandifuna indawo yokugqibela kuyo ndicommente amazwi amabini sivale. Funda brother incwadi yamakorinte 31 kaYeremiya Jeremiah 31:31. Yabona kuza imihla mamela ke kuza ithi kuza imihla is 7 church ages. Now even denomination they don't worry about the 7 church ages. Now the 7 church ages kuza imihla kuza these 7 church ages le enaba bathunywa already uThixo seba enonke predestination ngokubabona kwakhe ngenxa engaphambili ubamisele already. Amen. Abize kangoku i-age zakhe zabo yimihla umhlalo imihla imihla sixhenxe iphinda yabona kuza imihla utsho uYehova endiyakwenza umnqophiso omtsha nendlu kaSirayeli nendlu kaYuda. Mamela ke umnqophiso omtsha itestamente entsha uThixo uvala itestamente endala uvala uThixo itestamente endala ngoYeremiya usiyalela ngetestamente entsha akuyivala la testamente endala uqala itestamente entsha. uYesu uyivala itestamente endala kwincwadi kaLuka chapter 4 anoma verse 12 okanye verse 22 kodwa uvala uYesu pha nto wayifunda nje incwadi kaIsaya yodogqiba wayivala ithi laa ncwadi umoya wenkosi phezu kwam undithambisela ukushumayela wayivala itestamente endala yavala wayinikezela kumbingeleli yavalwa nguYesu itestamente endala. Qhubekeka verse 32 ungabi njengomnqophiso endawenza noyise ngomhla endababambayo ngesandla ukuba ndibakhuphe ezweni leyiphutha. Umnqophiso wam abasuka bawaphula bona nangani bendiyindoda yabo utsho uYehova. Nguwo ke lo umnqophiso nantsu ke itestamente endiyakuwenza nendlu kaSirayeli emva kwaloo mihla kusemva kwe-church ages kusemva kwale bhayibhile bole bhayibhile inetestamente endala la mihla ibe yitestamente entsha. Now emva kwalo testamente intsha nangu umnqophiso phele pha kuverse 33 ke. Amen. Nguwo ke umnqophiso
endiyakuwenza nendlu kaSirayeli emva kwaloo mihla utsho uYehova ndiyakuwubeka umyalelo wam embilinini yabo ndiwubhale ezintliziyweni zabo emva kwaloo mihla emva kwa le ncwadi now laa myalelo wetestamento endala wawubhalwa ematyeni. Now it was the law, and the law is so cruel. Khohlakele umthetho. uThixo wawujika umthetho ngoJeremiah. Wathi uzonimisa imihla, imihla. Lo mihla ke ndiyazisa ukuthi is the 7th church ages. Ngoba lo mihla yile iqale 2000 years ago. Okay? ndibe nguThixo wabo babe ngabantu babo. Eke yeka apho kumkhosi. Emva kwalo mihla. Now thina ngoku sisemva kwe-7 church ages. Sisemva kwakhe noBranham. Sigqitha nakuBranham. Yagqitha bona nje into kaBranham. Amen. Phofu ke bayagqitha into kaBranham. EkaPawulos angigqitha. Well, bayagqitha kaPawulos. Mnteni uPawulos unkoti Paulos. Ba uPawulos imihla yakhe yagqitha. Kodwa sithetha ngaye. NekaBranham yagqitha. Kodwa sithetha ngaye. Amen. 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 Now kumele balento iniki sense lento. Ingabe into yokunasika nje yokucaba uyanyevulela nje umuntu sifuna ukubamba i-teaching uthi xa ichithe kuJeremiah ichithileyo uJeremiah. Now is the time of grace. It's no longer the time of law. Ndithi kwenye believer yazi ke yona ikwalapha. Ndithi kuye xa sincokola siyathanda uncokola ke. Eyandithi ngamandla isikibuza into ezikhulu. Nami ke ngoku ndiphendule ngendlela elikhulu. Now ndithi imvu yeTestament endala sisilwanyana. Imvu yeTestament entsha ngumuntu. Amen. Amen. That's right. Ndithi ngoku iso lethu lijonge emntwini. Amen. Ngopha esilwanyaneni. Isilwanyana besingakwazi nothetha. Isilwanyana. Le imvu ingumuntu. Yathetha yona. Yasuka yaphuma phakathi kwetrone. Yahamba yaya. Yawuthatha laa ncwadi esandleni sokunene salowo uhleli phezu kwetrone. Yayithabatha laa ncwadi yahamba nayo iya kwipodium laa ncwadi. Kwahlokoma xa iya kwipodium laa ncwadi. Ithi yawufika phaa kwipodium laa mfana le ityhile laa ncwadi. Amen. Xa ityhile laa ncwadi ibiza abangabayo. Exactly. Hallelujah. Imvana yethu ngumntu. Soze udibane noThixo ongumoya. uThixo akasangomoya. Yadlula into uThixo abe ngumoya. Yadlula. uThixo wazenzela umzimba. Amen. Waphila ngawo phezu komhlaba. Kuba uThixo efuna abantwana bakhe abasemzimbeni. Amen. Amen. Yilo lo uThixo wazofa. uThixo ongenakufa. Wayezamba afe. Wadalela igazi. Ngegazi likaThixo. Sahlandwa ngegazi likaThixo. NoBranham
wahlanjwa ngegazi likaThixo. Amen. Sahlanjwa ngegazi likaThixo. Lo besebenzisa uBranham sebenza wena namhlanje. Amen. Amen. Senguye izolo namhlanje kude kusemaphakathini. Na uThixo ngoku akakulitsheni. Bawuzomshiya ngapha my brother. uThixo umshiye ngawo uThixo uyomkhumbula xa yombona etsheni ufulela litye phaa. Yo. Usambilini wakho. Amen. Uyaphila phembilini wakho. Amen. Xa ephila embilini wakho ayisengumthetho. Yinceba. Hallelujah. Usuke kumthetho. I-justice kaThixo. Umthetho wabaprofeti. Weza unto the grace. Kwisiseko sabapostoli. Lego abapostoli nabaprofeti. Amen. Amen. Manje chabe ezo ndawo zinjalo ukuthi you serve God that is in you. There's no pastor that will go house to house yokhangela abantu uyaphila phophelizwe. Hayi usazela wakho uyakugweba ngoku. I-judgment ilapha kuwe ngoku because the Bible reveals and reminds you what is already in you. Ayizobize lento ilapha kuwe. Yeza. Yangena. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lento ilapha kuwe ize yankonkoza yangena. Selingenile. Lento selingenile. Now we know. Sazi kanjani? It's because it's a day where the mysteries are revealed. Kaloku mazi uba ngcwele inkosi ngele nani imisikelele singayibethela isandla inkosi. Amen, amen.